tuliongea. Nakwambia. Kizungu, hey, weekend tuliongea. Mumeongea Kizungu weekend. Na usitake kujua. Ona nĩw'a o Kĩendeeo no kyũkĩte. Kwani ko kũnie syĩndũ ata sana? Kũnie syĩndũ nesa. But nakũna naĩ ũimina wewe thĩna waku, nũsĩ naku we. Namina tengoi. Saa no valũkasya mbaĩ mũno zaidi. Ngoi yambĩĩsya nesa. Lakini imina yu. Imina naĩ. Anisia vibaya. Yu thĩna waku nũsĩ mwana waku sitano mwa. By the way, nĩsĩ tũkakwova nekanda kana tũkekanasya ata. Nĩngũ reform, nĩngũ reform. By the way, vena vata. Yes. By the way, sitano ketha ti kũkũna syĩndũ naĩ yu. Yeah. Ona ndwĩthĩa Kenya. Ndwĩthĩa, na yu nĩ ũkengea kĩ? By the way, ndwĩthĩa Kenya. Yeah. Ĩthĩnĩa kũũ. Wĩ UK. Ai, ungekuwa mbali sana. I see. Lakini nũndũ we mũkũnĩle waku wa syĩndũ ũkũnaa ũndũ ũkwenda, nũndũ wĩw'aa wĩ mũng'endu. Nambĩĩsya nesa ndimina ndaĩ. Si wĩthĩnĩa Kenya. But anyway, pe kanisa, ũmũnthĩ nĩ na research ile. Ũka nasyo. Research ya mbee. Yes. Nduka sya kũthoosya simũ kana sya sim card. Monday wĩthaa syusĩe. Monday. Mondays. Nũndũ over the weekend, simũ nĩsiendie. Ve ila ing'eawa, ve ila sikĩtaa ũkimanw'a nthĩ. Yes. Iveti kana ikekiwa chooni. Aikekiwa chooni. Kĩla chooni kya vuru, pu. Pu! Na kunzi ũkethĩa ona ila sya reserve. Ĩ sya ndu. We? Sitano wĩna simũ wetu ũnena. Ai. Wĩna simũ yu. Mwa sitano ĩna tose kwa ketha ũtena simũ. Ndio izo ũthoa simũ kĩla mwei. Wala. Wĩna simũ sitano? Ndio charge, yeah. Lakini kana nambe kuchanora mũndũ wa Ilovi. Black spot sya kũyĩwa simũ. Nona Nyayo. Yeah. Kala ka roundabout. Ka footbridge. Oh, ĩĩ. Pa flyover nĩ. Ka, ene ka, kau. Pau nĩ nĩ pang'eawa simũ? Sana. Bunyala Road. City Stadium. Temple Road. River Road, ivi ndi nĩ bomu kule. Bomu izo River Road, bomu izo Andia. Mekala vau. Wewe mama mkutano wĩo. Moi Avenue. Moi Avenue. Yes. Moi Avenue, mbona ndikuitembea andũ mathĩna? Kencom Terminus. Mwetele. Vau twetela ngalĩ sya ũka kũu. Na nĩ between saa 1 wĩoo na saa 5. Oh, ũtukũ. Ere isu. Kana saa 10 kuicha, ĩĩ, na saa 12. Nona kwĩthathĩana. Nona railway. Ĩĩ. That is another black spot. Railways. Yes. Kwa hiyo South B, ulile. South B. Kwanza, petha tukioski twingĩ twa lĩu. Pe vandũ petha tukioski. Pau nĩ hatari sana. Kwa hiyo itembi Ilovi. Manake Likoni Road. Ulile. Hagio. Kuku nikuo siendea. Taj Mall. Wendete na Doni. Ai. Yeah. Nĩsyĩsĩ mũno none nĩ nthembia ngana. Nĩsĩ nye kũndũ kwa weta nye ndikwenda. Kũndũ kwa weta yu. Kuku othe nĩwetete. Ndikwenda kũndũ kwa. Ndĩ mũtembei ĩndĩ. By the way, ndi mũtembei. Ndi mũtembei. Nye ndi mũtembei si. Yeah, hiyo nayo ni.